Саха телевидение сэргээччилэр дорооболоруҥ! Эһиги дойдубут туһугар диэн ааттаах биэриини сэргэҕэлээн эрэҕит. Ыытааччы мин аатым Павел Никифоров. Бу быйыл 2025 сыллаахха балаҕан ыйыгар кэлэн Россия судаарыстыбатынан Украинаҕа биллэриллибит анал байыаннай эпэрээссийэ саҕаламмыта номнуо үс аҥаар сылыгар барда. Маныаха холобурун ыллахха бу Дьокуускай куорат аэропордуттан хас эмэ тыһыынча Сахабыт сирин туйгун чулуу уолаттара, эрчимнээх эр бэртэрэ ол анал байыаннай эпэрээссийэҕэ аттаммыттара, дойдубут туһугар туруулаһа барбыттара. Ол эрээри кистэл буолбатах, сорох-сорохторо үтүмэн элбэх киһи ол анал байыаннай эпэрээссийэттэн груз 200 буолан туспа портунан тиэллэн кэлбиттэрэ. Маныаха биһиги бүгүҥҥү биэриибит дьоруойа Афанасий Владимирович Чичигинаров туһунан буолуоҕа. Кини бэйэтэ бу Дьокуускай куорат аэропордугар уонтан тахса сыл эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Итиэннэ анал байыаннай эпэрээссийэҕэ контракка илиитин баттаан бэйэтин баҕа санаатынан аттаммыта. Бэйэтэ буоллаҕына Дьокуускай куорат уокуругун Хатас бөһүөлэгин олохтооҕо этэ, Муома оройуонуттан төрүттээҕэ. Афанасий Чичигинаров Муома оройуонун киининэн буолбут Хонууттан хоту диэки 56 километр айаннаатахха баар Чыбааҕылаах диэн нэһилиэккэ 1983 сыллаахха кулун тутар ый 23-үгэр күн сирин көрбүтэ. Нэһилиэк Муома оройуонун сиригэр-уотугар тайаан, соҕотоҕун хотугу эргимтэ ис өттүгэр киирэн сытар. Онтон аата-суола Чыбааҕы диэн тылтан саҕыллан, ол эбэтэр хоту дойдуга торолуйа үүнэн, кыыл-сүөл сөбүлээн сиир уонна онтон уойар-тотор от аатын кытта ситимнээх. Бултаах-алтаах дойду киэнэ туйгуна Чыбааҕылаах национальнай нэһилиэгэ почтатын аадырыһынан бөһүөлэгэ Кулун Өлбүт диэн буолар. Манна силис анньан Чичигинаровтар дьиэ кэргэн олохсуйан уопсайа биэс оҕону төрөппүттэрэ, онтон бүгүҥҥү биэриибит дьоруойа хоту дойду хоһуун уола Афанасий биһиги ыалга төрдүс этэ, уолаттарга саамай кырабыт диэн улахан убайа Гаврил Владимирович билиһиннэрдэ. Биһиги устар бөлөх бииргэ төрөөбүттэрин, хаан уруу дьонун кытта Хатас бөһүөлэгэр Афанасий туппут дьиэтигэр-уотугар көрсөн атах тэпсэн олорон сэлэстибит. Афанасий оҕо сылдьан начальнай төрдүскэ түбэһис кыллыбыт кулун өлбүккэ үөрэммитэ. Ол хаҕана школа аата орто дойду орто оскуолата диэн ол нэһилиэк. Онно үөрэммитэ, онтон тоҕуһан түөккэ тоҕуһан түөккэ центрга хонууга киирэн онно дальше онно үөрэммитэ. Төрөппүттэргит туһунан? Төрөппүттэрбит аҕабыт Владимир Афанасьевич Чичигинаров үйэтин тухары хопордаабыта. Хопкуос, администрация хопора ийэбит буолан баран Акулина Ивановна Чичигинарова кини үйэтин тухары бухгалтер. Тэрилтэ бөҕөтүгэр үлэлээбитэ бухгалтерынан. Вот, бэйэтин бухгалтерияҕа анаабыт киһи үйэтин. Уонна журналистар союзтарын чилиэнэ. Россия журналистарын чилиэнэ. Үлэтин быыһыгар оттон суруйар этэ постоянно хаһыакка олох бастыҥ уруйааччы. Хаһыакка уруйар уруккуттан ийэбитигэр баар. Индигир уоттарыгар олох постоянно баар этэ бу. Республика ханныгар хаһыатыгар эмиэ баар этэ. Вот. Онтон ити интигитэ туохтан кэлбитэ буолуой дии. Эһээбит буоллаҕына хаһыат бастакы редактора Индигир уоттара диэн хаһыат баар Муомаҕа. Билин даҕаны үлэлии турар. Ол онно кини бастакы редактор. Ол онно ити кини ол кини үлэтигэр эмиэ кыттыһан, көмөлөһөн диэбит курдук буолла. Скорее всего, онно эмиэ кини хуруйан аҕалаан кэнники аата улаханнык ааттанна. Хас да кинигини хуруйан таһаарбыта. Эһэбит ол эһэбит аатынан ааттаммыт Афанасий. Эһэбит Афанасий Евстафьевич диэн Чичигинаров. Кини аатынан ааттаммыта. Афанасий диэн. Бу убайым эппитин курдук 94 сыллаахха хонууга көһөн киирэбит. Ол онно дьэ аҕыйах кэм буолан баран Мин 11 класспын онно. Ону биирдэ алҕас күһүн буоллаа дии. Хэнтэ бүтүүтэ иһин буолла. Бырааппыт охсуһан кэлбит этэ. Хире синяк имэҕэ буолбут этэ. Ону биһигини көрөн маа хараҕын уута тахсыахча курдук буолан баран. Ону мин тохтоо диэтэҕим дии. Туох буолла хайаата ону. Мантан инньэ мин эһиил бүтэбин дии. Оскуола бүтэрэбин. Эниин көмүскүүр киһи хаалбат билигин. Онон билиҥҥэттэн бэйэҕин көмүскэнэ үөрэн диэбиппит. Ол кэнниттэн олох хаһан да үҥсүбэт буолбута. Онтон оскуоланы бүтэрэн аҕана олох бары да билэллэр оскуола лидера буолан бүтэрбит. Характерын бэйэтин уже дьарыктаан буолуо диэн. Оскуолатааҕы оҕо сааһыгар сылдьан Афанасий бэрт сытыы-хотуу уол «Ситим» диэн ансаамбылгын күүһүтүнэн киирэн сири-дойдуну кэрийбитэ. Өрөспүүбүлүкэни ааһа түһэн Сочига, Москваҕа кэнсиэрдэргэ кыттыбыта. Ол быыһыгар спордунан эмиэ дьарыгыран эт-хаан өттүнэн лаппа сайдыбыта. Айар талааннаах уол аны ыллыыра, улаатан да баран гитаратын туппутунан сылдьара. Мама, когда, когда Били тугу гынар этибит кыраһыдьан кассетный магнитофон баар этэ батта. Ол онно постоянно бэйэбитин устар этибит. Ыллыырбытын, онон сказкалар ааҕар этибит. Ата биһи бары ыллыыбыт аҕа. Но ол кассеталар баар буолуохтаахтар. Билигин ол сайын постоянно ыллаан таххар этибит диэбитигэр. Дьоммут били үлэлэриттэн кэлэллэриттэн биһи ырыа бэлэмниир этибит сөп. Мин буоллаҕына иннигэр турабын, кэннибэр бу уолаттар олороллор уонна көстүрүүлэ барыта баар били инструмент курдук. Аха онон аһай дьүүлэ олороллор. Ону була мин ыллыыбын уна баччан ырыктыаска ди ыллыы айтырабын. Ыллыы айтырабын. Ол курдуктан дьин улаатахпытыгар дылы көрүстэхпит аайы дьин постоянно ыллаан таххабыт. Гитараҕа оонньоон. Онтон гитараҕа оонньоон диин ким үөрэппитэ гитараҕа оонньоону? Гитараҕа оонньуурбутун улахан убайбыт Гаврил барыбытын үөрэппитэ. Тону наар маннык песенниктаах этибит. Онтон бачааҥылы бар маннык арыйа-арыйабыт олох бүтүөр дылы ыллыыр этибит наар. Оскуолаҕа сылдьан дискотекаҕа барар этибит сөп. Иккиэн. Онно уже убайдарбыт үөрэххэ армия ыллаа дии. Наһаччыбытын иккиэн кэлэбит. Онно эбэһэт бэйэбитин кэтэһэр этибит. Били күрүө аттыгар тураммыт. Бииргэ киирэр гына хэп хабыс хараҥанна Оляны атаара барар этэ. Дискотека кэнниттэн ону кэтэһэн баран турабын түргэнник кэлээр диибин. Оны ыпыраахтан хараҥа уже көстөрүн тык сүүрэн аайы иһэр буолааччы. Тоже ахсыс класстан доҕордостохторо дии кэргэнин кытары. Инники кэргэнин кытта оҕо саастарыттан доҕордоһон Афанасий үөрэх-билии кыһатын 2000 сыллаахха бүтэрэр. Итиэннэ олох киэҥ аартыгар үктэммит киһи Дьокуускайга культура уонна искусство колледжыгар үөрэххэ киирэн, Гулун ансаамбылга кыттан үҥкүүлүүр дьоҕурун салгыы сайыннарар. Онтон эһиилги сылыгар сүрэҕин аҥарын Ольганы кытта уруу дьоро киэһэтин тэрийэллэр. Ото ыал буолалларыгар үстээх улахан кырыһыбай свадьба буолан ааспыта. Онно биһиэхэ туох баар тэрээһиҥҥэ бартыгар кыттан өйбүтүгэр билигин да баар. Онно элбэх туох аймах кэлэн сылдьыспыта. Олору кэннистэ ол кэнниттэн олорох көстүбэтэх аймахтарбыт эмиэ бааллар. Үчүгэй баай киһи өйүгэр санаатыгар хаалар. Ити куораты биир гына кэрийбиппитин олох вечный огонь тохтоон хаатыска түһэн игин. Үчүгэй баа киһи ханыырга үчүгэй баа олох билигин даҕаны яркай именно оннук үчүгэй яркай свадьба дьиттэликпин диэбит курдук. Вот. Дьон бары үөрэ-көтө сылдьалларын онно көрбүтүм. Ис сүрэх ис сүрэхтэн били үөрэллэр этэ. На үс уоллаахтар. Улахаммыт 2 тыһыынча 2 сыллаах. Бу орто уол Никита диэн. Бу орто уол 2005 сыллаах Кирилл диэн. Уонна кыра 2012 сыллаах Дима диэн. Уолаттар эрбэрдэрэ буоллахтара дии. Барда талааннаах Кирилл туохха ИВКИСкэ үөрэнээдьэр билигин. Оскуолаттан бэйэтин үчүгэй кыанар. Бардаҕын оннуктарыттан. Билигин перекладинаттан тэйбэт дьонно диэбиккэ. Биһи даҕаны оннук этэ батта. Вот. Биһигини оттон спорт любой көрүҥэр үчүгэйтибит. Кырдахпытыттан аҕабыт эмиэ туох спортка олох чугас буолан биһигини то кырдахпытын эмиэ дьарыктыыр этэ буоллаачы. Ол туохпутун эмиэ бу оҕолорбутугар эмиэ бэйэҕитин көмүскэнэр буолуохтааххыт, айылҕаны убастыахтааххыт. Вот эти культураҕа туохха барытыгар конечно үөрэтэбит. Он меня же и привел в спорт также. Вначале занимался борьбой, потом и в кикбокс, бокс, и сейчас в фитнес-клубе занимаюсь сам. А до этого отец, то есть папа все время меня учил, обучал, все показывал, также и привел в спортзал с ним. Он меня там же показывал, как, что заниматься. Упражнения. Да, в Якутске, в фитнес-клубе «Статика». Вот. Там оба занимались. Также и, например, водил, то есть учил и машинами заниматься, водить, также учил на мотоцикле, на машине. Также ездили на рыбалку, охоту, потому что и самолеты показывал полностью. То, да, я и показывал то, что какой самолет летит на небе. Ханнык көтөр аал өндөл маҥан халлаанынан күүгүнээн иһэрин ала-чуо быһаара охсорго Афанасий Чичигинаров 2005 сылтан үөрэнэн барбыта. Бастаан утаа Нерюнгри оройуонугар Чульмаҥҥа кэргэнэ биир сылга контракка илиитин баттаан оскуолаҕа физкультура учууталынан анаммытыгар, онно барсан аэропорт Севера тэрилтэҕэ авиация куттала суох буолуутун хааччыйар сулууспатыгар үлэҕэ киирбитэ. Онтон эһиилги сылыгар Дьокуускай аэропордугар көһөрүллэн, эбиитин Байкаллааҕы экономика уонна быраап университетыгар юридическай институтка таможенное дело хайысхатыгар үөрэххэ киирбитэ. Биэриибит дьоруойа ситиһиилээхтик ону бүтэрэн, Былатыан Ойуунускай аатын сүгэр Дьокуускай аэропордугар 2022 сылга диэри туруорбута. Ол туһунан Бэркэ диэн доҕоро, өрөспүүбүлүкэбит авиациятын рескомун председателэ, Саха сирин авиациятын туйгуна Айсен Дегтярев билэр. Айсен Николаевич, онтон бу Афанасий Владимировичтыын эн хас сыллаахтан билсэн тураҕыный? Биһиги Афонины кытары 2006 сылга билсибиппит. Кини Нерюнгри аэропордугар үлэлии сылдьан биһиэхэ манна аэропорт Якутск көһөн кэлбитэ үлэтинэн. Онно биһиги ол хаҕына Ота хааспыт эдэр буллаа дии. Онно ол Афонины, Афонины кытары бастаан билсэрбин өйдүүбүн. Кини бастакы караулга биһиэхэ служба авиационной безопасности инспектором группы перронного контроля диэҥҥэ киирбитэ. Ону хадьара Алеккэй, маннык аһаҕас баҕайы уол дии саныыбыт этим онно. Онтон уже табаарыстаһан 2010 сылгырлыы биир служба үлэлээтэхпит Афонины кытары. Онтон мин управление воздушного транспорта көһөн барбытым Росавиацияҕа. Афоня манна аэропортка үлэлии хаалбыта. Ол да буоллар биһиги оттон наар постоянно кэпсэтэр уонна үлэбитинэн даҕаны наар постоянно бииргэ сылдьар буоллахпыт. Онтон кини үлэтигэр буллаҕына үрдээх эппиэтинэстээх уол этэ, коллективыгар убаастыыллар этэ. Манна буоллаҕына маннык элэккэй аһаҕас буолан ити даже маннык үлэтигэр даҕаны ыарахан ситуацияларга сырыттаҕа дии. Ону оперативный оперативный дежурный смена начальник караула иин этэ. Ону үрдээх эппиэтинэстээх үлэ буолла дии. Ону Ол эбэтэр кини эбээһинэһигэр туох киирэрий? Авиационная безопасность, ди. Оно досмотр воздушных судов, досмотр пассажиров, контроль загрузки почты, багажа. Оттон бу биһиэхэ көтөр аалга безопасность ити ну, наивысший приоритет буолла. Ону кини ол эппиэтинэстээх бэйэлээх бэйэтин үчүгүйдүк булланы көрдөрбүтэ. Профессионал профессионал буолла. Ону ол Биһиги буллаан тоһуттарбыт даҕаны кини убаастыыллар этэ. Кини сменатыгар буллаан туох эрэ буллаҕына кини барытыгар эпиэттиир буллаҕа дии. Ону буллаан караулугар где-то подчинениеҕа биэһинтэн таха киһилээх этэ. Уонна бу общественный общественный буллаана олоххо дии Афонин активный этэ. Оннук маннык мероприятиеларбытыгар наар кыттар этэ. Ити тох субботниктарга, оннук-маннык былаана корпоративтарга, саҥа дьыллааҕы туора мероприятиеларга уонна ну общественной жизни уопсайынан нар кыттар этэ. Уонна профсоюзтара эмиэ нар постоянно өйүүр этэ. Бэһиэлэй маннык активно баайа буол этэ. Онно онно нар постоянно үҥкүүлүүр былааны үҥкүүлүүр, ыллыыр былааны ыллыыр, күлэн хайаан маннык аҕас маннык ханаалаах еще баайа ну маннык кырдык баа буол этэ. Ол да буоллар бу Анал байыаннай эпэрээссийэҕэ барыан иннинэ Афанасий Дьокуускай куорат уокуругар ыксаллаах быһыы уонна гражданскай оборона тэрилтэтигэр быыһааччынан үлэҕэ киирбитэ. Аэропортка салайааччылыы сылдьыбыт киһи бэрт эппиэтинэстээхтик туругурбута. Ол да үрдүнэн, сыл аҥара да буолбакка контракка бэйэтин баҕа санаатынан илиитин баттаан, анал байыаннай эпэрээссийэҕэ аттаммыта. СВО-ҕа бардым диэн биһиэхэ соһуччу баайдык эппитэ. 2 тыһыынча сылга. 2 тыһыынча 22 сылга эппитэ. Март быһылаан. Да, март быһылаан. Онтон буллаҕына Ону холобура кини быйыл туох сыалтан барда диэн бардым диэн баран эрэбиний диэн эһиэхэ билдэрбитэй доҕотторугар. Биһини кытары буллаҕына кэпсэтэригэр отон соһуччу баайдык эттэҕэ дии. Ону мин хараас ыйыппытым бу Афоня. Отон бачча бу Тэһэрии буллаа диһин бир ону өйдүүбүт бие бары ону буллаа туох тирэтэ. Оттон бу дойдубун көмүскүү уонна буллаан эти бу бачча буллаан ыарахан бириэмэҕэ хадьах буллаан миигин оһохонно уолаттар сыдьыахтара курдук эппитэ миэхэ. Ото ол өйдөөтөхпүт диһин бир. Барарыгар биһиэхэ биир дүккү күн иннинэ бу убайдарыгар эппитэ. Барар дьиҥ барыан иннинэ. Ону биһи үлэлии сылдьар дии санаатахпыт. Онтон оказывается киһибит ол уже эрдэ барытын тугун ааһан баран хайаан баран уже докумуонун барытын бэлэмнээн баран уже бараары туран этэр. Контрагын майга баттыыр, а так июнь ыйга барар бэс ыйыгар. Ол бэс ыйыгар барарыгар сүүрбэ кэнниттэн этэ. Оннуттан мин бэйэм атаарбытым аэропортка. Туох диэтин билэн баран Оттон сразу туох диэбитэ эппитэ обсуждению не подлежит диэн биспитэ. Мин уже быһаарынным диэн. Мин оннук диэбит буолла уже өйдүүбүн, потому что мин эмиэ оннукпун бэйэм. Мин эмиэ баҕар бэйэм барыам. Это баҕар буолуо барыам этэ туохха. Если здоровьем туох эбитэ буоллар. Кэнниттэн сразу барыам этэ. Вот. Ол иһин тэнһин биир кини толкуйун өйдөөтөҕүм дии. Өссө маннык туох баар этэ. Холобура, бырааппыт кэнники хайаата кэпсээтэҕэ дим бараары туран. Миэхэ бу Ганя эппитин курдук барар күнүгэр үлүбэр киирэ сылдьыбыттара Ганялыын. Онно бырааппын олох кууһан көтөҕөн ылбытым. Оҕо сааһын анаан иһин ылбыт. Онно туох туох диэбитэ улахан уол срочнигынан ол сыл армия барар. Уола. Кини уола Никита. Ону ол барбытын кэннэ кинини туохха Нагорно Карабахха тугунан границаҕа ыыталлар. Ол онно основной причина туохтан именно срочнигынан барар. Онно срочниктары били эмиэ Украинаҕа били границаҕа ыыталлар этэ. Ол иһин миигин бастакындан ыыталлар буоллар диэн. Ханна ити туох диэн баар этэ дии өйдөбүл конечно били ыал ыалтан биир эрэ эр киһи барыахтаах диэн эриигэ. Ол иһин ол ханааттан кини именно оннук бэйэтигэр туох решение ылынан барар буолла эриигэ. Уолун көмүскээри. Учебкалара Приморский край, Владивосток аттыгар. 155 бригада морской пехоты онно учебкатын ааһар. Уонна ол же Бригада аатыттан туохха хиллээ барар онтон барар буолла. Вот, примерно ый курдук учебка, онтон уже туохха ыытан биэрэллэр. Антах. Эпэрээссийэ буола турар иһигэр. От ыйын сүүрбэ күнүгэр 2022 сыллаахха Афанасий Чичигинаров Донецкай Народнай Республика сиригэр тиийбитэ. Онтон ыла саҕаламмыта байыас дьиҥ кыргыһыы толоонугар киириитэ. Түүҥҥү күнүскү араас хабааннаах сорудахтары тэҥэ үөрэхтэр бараллара. Онтон холобура сэрии сэбэ сыалга туһаайдахха төһө табарын билээри көрөөрү тургутууну ыыппыттара. Киэһэ борук-сорук этэ. Афанасий Чичигинаров анал байыаннай эпэрээссийэ сиригэр-уотугар тиийэн Т-80 диэн танкаҕа механик-суоппар, механик-водитель диэн буолбута. Ону холобура бу Дьокуускайга Кыайыы пааркатыгар кэлэн көрдөххө бу манна Т-62 турар. Ити иннибэр Т-55 диэн танка турар. Ол Т-80-наах суох. Ол эрээри Афанасий оҕо сааһыттан техникаҕа бэрт сыстаҕас киһи ол танканы ыытарга, оҥосторго бэрт түргэнник үөрэммитэ. Итиэннэ экипаж бэйэтэ бастаан оонньуу оҥостон танка бэйэтин экипаһын буобуралар диэн ааттаабыта. Ол эрээри ол аат кинилэргэ кэлин иҥэн хаалбыта. Буобуралар эбээһинэстэригэр киирэрэ. Дьэ ол өстөөх хор хойбут сирин ыраастааһын, кимэн киирии штурмовиктарга халыҥ хахха буолуу уонна миинэ хонуутун танка иннигэр трал диэн тэрили иилинэн баран ону тоҕо астаран киллэрэн ол хонууну миинэттэн босхолоон суол солооһун буолара. Оннук сылдьан холобур бастакы улахан киирсиилэрэ 2022 сыллаахха балаҕан ыйын 19 күнүгэр буолбута. Бу кадрдар интернет ситиминэн оччотооҕу кэмнэргэ киэҥник тарҕаммыттара. Донецкай уобалаһыгар Россия буойуттара хонтуруоллуур Егоровка диэн сэлиэнньэлэрин уонна Украина байыастарын бас билиилэригэр баар Павловка диэн нэһилиэнньэлээх пуун икки ардыгар тыаҕа хапсыһыы буолбута. Россия өттүттэн икки Т-80 уонна Украина өттүттэн соҕотох Т-64 уун утары көрсөллөр. Бастаан утаа биһиэннэрэ таллар. Ол эрээри снаряд маска баран түһэн дэлби тэбэр, саһан чугуйан биэрэр. Быыс булан хардарытын ытар гына. Маныаха биһиэттэрэ атаакаҕа киирэн иһэллэр, онтон Украина таанката кэннинэн кэхтэрин тохтотон аны хараҕын далыгар киирэн хамнаабыта эрэ хаптаччыттарбын ханнык диэбиттии иннин диэки барар. Ол эрээри өр-өтөр буолбат. Биһиэттэрэ урутаан көрө охсон, бастакынан ытаннар, утарылаһааччы таанката уотунан уһуурар. Бу тыҥааһыннаах хапсыһыыга Россия өттүттэн инники кирбиигэ харса суох киирэн иһээччи таанка экипаһын механик суоппара Афанасий Чичигинаров этэ. Бойобуой сорудахха баран иһэн Т-64 таанканы көрсүбүттэрэ. Ол кэннэ да салгыы айаннаабыттара. Балаҕан ыйын 19-угар боевой задача сылдьаннар, онно туохтарын задачаларын толороннор кинилэр экипажтара ол онно ол танкалара эстэн хайаан танкаларын табаллар туох өстөөхтөр ону ол танкаларын хаалларын баран таххаллар буолла Афанасий механик водитель именно люгун туох баттаан испит диэн кэпсээбитэ мас ону уолаттара ол ыланнар таһараллара Афоняны. Ол туохтарын иһин, ол задачаларын толорбуттарын иһин, вот именно икки уолга, экипажтан икки уолга медаль за отвагу биэрэллэр. Ити ол 19 балаҕан ыйын 19 уһугар. Онтуга эн буолан баран туохха биэрэллэр? Алтынньы ыйга ол после хүбэ чыгыла кэнниттэн, по-моему, тугун награданы берилер. Главнокомандующий Восточной армии диэн баҕалаата. Лично туттарбыт ол Афанасийга. Элбэхтэ видеозвоногунан даҕаны кэпсэтэр этибит. Ону то мин өйдөөтөхпүнэ дьиҥэр кини мен тух диэбитэ. Мин бастакы наһадьааччыбын диир. Че Гевара диэн аат биэрбиттэр этэ хасса уһуоҕун иһин. Бытык үүннэрэн манна сылдьан атын уже бытыгын үүннэрэн иһиннээн хадара туох интэриэһинэй баһа көрүҥнэммитэ. Онон так тиийэн тиийбитин кэнниттэн эмиэ били Че Гевара майгынтан уонна фамилиябыттан Чичигинаров диэн уһун баа булла эбитэ дуу. Ол иһин кылгатаннар инник Че Гевара диэн аат позывнойда позывной иҥэрбиттэр этэ. Уонна ол мен бастакы дьаачы уонна били траллаах буолан били минердаах эбит танка иннигэр. Санда ким диэн ааттанар эбитэ боллар ол иннигинэн кини уонна табаарыстара били хас да танка буллаа ди. Эн бара буллахына эн кэннигиттэн эмиэ барабыт дииллэр эбит. Уонна холоро хаканы били удачалаах курдук көрөллөр. Кини эн кэннигиттэн биһи бара буллахына биһи эмиэ барабыт дииллэр буоллаа Вот. Ол онно ол хорсунун иһин булла. Ол кини били табаарыстарын түһэн биэримээрэҕэ бастыгыннан сылдьан ол иһин ити сатвага ылбыт буолуохтаах буолу диэн. Суолларыйан биэрээччи буоллаачы. Ити адьахай хорсун быһыы буолу диэн билигин. Билигин даҕаны оттон ылынар буоллаачы. Эриэккэс эрдээх санааламмыт, холобур оҥостуохха хорсун быһыыламмыт Афанасий Чичигинаров бойобуой доҕотторун кытта эгэлгэ элбэх кыһалҕаны да көрсөн турардаах. 155 биригээдэ байыастарыгар утарылаһааччы ытара элбэҕиттэн аһыыр ас, иһэр уу да нэдиэлэнэн кыайан тиксибэт түгэннэрдээҕэ. Азербайджан уонна Армения кыраныыссатыгар миротвориянан сулууспалыы сылдьыбыт улахан уола Никита саҕа саастаах сүүрбэлээх эдэр ыччат эмиэ контрагынан онно кэлэрэ. Төрүүр оҕону төлкөлөөбөккө, дьиэ кэргэннэммэккэ даҕаны сылдьан, кыргыһыы толоонугар охтоллорун көрөр саҕа дьулаан суоҕа диэн Афанасий убайдарыгар кэпсиирэ. Түүннэри-күннэри кыргыһыы, утарылаһааччы тыалааһына, чугас бойобуой доҕору сүтэрии барыта биллибэккэ ааспатаҕа. Биэриибит дьоруойа ыар санааттан, сылайыыттан, аҕыйах ый иһигэр баттаҕа да эбии маҥхайан барбыта. Онтон 2022 сыллаахха алтынньы 29 күнүгэр олохтоох бириэмэнэн сарсыарда 9 аҥаар чааска Афанасий сырдык тыына быстыбыта. Ол Павловканы ылар туһугар онно ол онно туох буола тыына быстар. Вот. Эти 29 алтынньы 29-угар хайыр. Экипажтан икки уол суох буолаллар, биир уол тыыннаах хаалар. Ону хайдах түгэҥҥэ хаацкыны көтөҕө тааҥкаты баар этэ дии. Тааҥка улахан хайдах Оттон туоҕар кумулятивный снаряд диэн баар эбит. Ол маннык иһирдьэ киирэн хайыыр быһа сиэн киирэр уонна иһирдьэ умайар эбит. Оннугунан ыппыттар. Оттон ол тыына хаалбыт уолу кытта көрсөн кэпсэтэ сылдьыбытым. Ол Владивостокка бараайдын. Онно ол кэпсиир буолла. Бастаан туох диир? Биири таптыбыт диир, кэпсээбитэ. Таптыбыт, онтон Атын быкпытыгар башнябытын хамнатан бараммыт начали работать диир. Кэпсиир нучча уол. Ол хайыы турдахпытына ол бастакы таппыт танка дьигиттэн өссө биир быгаан таххыбыт үһү. Бу буруо быыһыттан быһыылаах. Ону үспүйдээн хамна это башнябытын үспүйдээн эргиппэтибит. Сразу ыппыттарга сразу туохха таппыт Массына тохтаалла дии, машина яаттылар була. Массына тохтаан хаалла диэбитэ. Сразу хэрэйдим диэбитэ. Сапони что ыҥыраатыыбын эппиэттээбэт диир. Онтон иккис туох уже башня көрөн түспүт. Уже өйбүн сүтэрэн түспүтүм дии. Онтон ол кэнники биирдэ өйдөммүт. Ол тыына хаалбыт. Таһаар таххыбыттан таһаарбыттан дуо? Өйдөнөн баран таххыбыт онно онон манан өйдүүбүн дьэ тахсыбытын. Онтон ол соһон илдьэ барбыттар быһалаах. Уже контузиялан. Улахан контузиялан. Били иккис уол эмиэ тахсыбыт этэ баттани. Иккис уол эмиэ таххыбыт. Тахсан баран өлбүт этэ. Ытыллан. Танка таһыттан булаллар. Иккис уол. Ол атака киириэхтэрин иннинэ эрийэр Табарыбытыгар элбик буолуохтаах буолуо. Ону бүтэһигин хаҥара курдук уже тыллаһар этэ. Ыарахан туохха киирсиигэ баран эрэбин диэн эрэппитэ. Ол туох диэн оттон хайдах да буолбут иннигэр төбөҕүн би быгалаама диэн оттон харыстанар курдук сылдьаһата диэн иҥэрэ таһытаабыттаҕын оттон би хириата хирии буоллаачы. Приказ туттум диэбитэ. Уонна эмиэ тунал обсуждение баата буолбут үһү. Ол били биир туохтара аты это хэриигэ сылдьар уолаттар Афоняйын бара буоллахына би киирэбит киссэбит диэбиттэр этэ. Бастакынан эмиэ түстэҕэ ити. Дойдубут туһугар олоҕун толук уурбут хорсун буойуҥҥа эр санааланыы уордьана уонна иккиһин хорсун быһыыланыы мэдээлэ анаммыта. Афанасий Владимирович Чичигинаров баара-суоҕа 39 эрэ саастааҕа. Буойун төһө да билигин биһиги кэккэбитигэр суох буоллар, тапталлаах кэргэнэ, уолаттара бааллар. Аҕаларын туйаҕын хатаран үлэһит үтүө дьон буолан үүнэн тахсыахтара. Кини аатын ааттатыахтара, онтон бииргэ үлэлээбит доҕотторо сыллата күрэҕи ыытыахтара. Коллегабытын санаара былаана бу муус устар 26 күнүгэр бу сылга биһиги авиация сүүс сылыгар анаан уонна кини аатынан турнир оҕобуппут волейболга. Онно тоҕустан тахха команда кыттыбыта. Авиация уонна гидрометеослужба командалара элбэх баай киһи кыттыбыта. Онно еще байдык тыллаан турнир ыыппыппыт. Ону бу турниры Чичигинаров аатынан, Афанасий Чичигинаров аатынан буллаана турниры сыл ахсын ыытыахпыт диэн буллаана оргкомитеты кытары быһаарсыбыппыт. Ону министерство транспорта биһине эмиэ онно өйүүр, онно организационный комитет эмиэ өйүүр. Онно бу түгэнинэн буллаана туһанан аймахтарыгар, бииргэ төрөөбүттэригэр Ольгаҕа, Ольгаҕа Чичигинароваҕа барҕа махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Кинилэр эмиэ үрдээҕин көмөлөспүттэрэ. Ол биһиги турнир ыытарбытыгар Дойдубут туһугар олохторун толук уурбут хорсун буойуттары умнуохха сатаммат. Афанасий Владимирович Чичигинаров ылыммыт кытаанах санаата, эппит этиитэ бар дьон сүрэҕигэр-быарыгар үйэлэргэ хаалыаҕа. Папа в свое время меня утверждал, то, что надо доверять только себе, то есть надеяться на себя всю жизнь. То есть люди приходят и уходят, а то помогать то не все будут. Только на себя надо надеяться. Вот. Кини телефонугар маннык диэн суруктаах этэ. Онтугайын ол суругун могилатыгар эмиэ көһөрбүппүт. Выбор, который мы делаем, определяет нашу жизнь. Үрдээх глубокий смысллаах тыллар. Итини эркиһи элбэхтэ толкуйга киллэрэр, толкуйдатар. Эр киһи бу күн сирин күндү олоҕор айаары-тутаары, булаары-талаары, халыҥ хахха буолаары төрүү-үөскүүр буоллаҕа эбээт. Хорсун буолар холобурун көрдөрөн, эр санааланыы эриэккэһин биллэрэн, Афанасий Чичигинаров талан ылбыт суола харда тугу эргитэрин толору өйдөөн-санаан туран айаннаабыта. Биһиги өрүү эйэлээх халлаан анныгар олорорбут иһин. Афоня гитарата бу киниэхэ ыдьыты кэллэхпитинэ эбэһэт бу гитараннан ырыы доҕуһаллатаммыт ырыы баатын ыллыыр этибит. Ону биир ото кини элбэх ырыаны ыллыыр этэ буоллаа дьэ онно биир ырыата маннык Эмиэ айаҥҥа туруннугум Төрөөбүт дойдубуттан арахсан Үөһэттэн кырылаан көстөр дьиэлэр Күннүн сарбыт тыалары Түннүгүнэн өрү көрөбүн Өйбөрөр кэмҥэ хатыы саатыыбын Кугунас улахан тыаспынан Мин эмиэ ырыа ыллыыбын Мин испэр туойа сатыыбын Хатыламма дьикти түүнүнэн Аймана ахта сатыыбын Олойтон сүппэт дьүнүм Эмискэ кэлэн аһабын Уонна күһүннүн бииргэ сүтэбин Силибиг ардах быыһынан улам сүтэр Оҕо сааһым аспыт сирэ Мин испэр туойа сатыыбын Хатыламма дьикти түүнүнэн Аймана ахта сатыыбын Олойтон сүппэт.